Natural Samoa water, the taste of nature. Mapu'i ai Niafane ae lafo le taula i Malolo e pei o le fetalaiga i le vaa o le manua o le Sagalala. Aua ou paia sausauta Samoa, o oe lava o le ao mamala. O ou paia faale-Talalelei, o ou paia faale-Malo, ma ou paia faale-atunuu. Laga ia le vaa o manu ae faafao le vaa o mala, aua ua to i tua Apolima, ua tino le soifua, ua mavae atu le atuvasa ma le atuava, ua tatou feiloai i le lagi e mama ma le soifua matagofie. Aua ua tala mai aao, ua faataunuuina e le Atua le faamoemoe i lenei afiafi. Ua maualuga ai lona viiga, ua ogatasi le ifutia ma le umele i lo outou soifua ma so matou ola vaivai. Ua lalago faatasi le alofa o le Atua ma o tatou faamoemoe, ua mafua ai ona tualuga le aso. E faia lou lima taumatau ma aao le Afioga i le Taitaifono, le Laulau, ia aemaise o Peresetene o Iuni taitasi. E faafeiloai atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu ua afifio mai i le tatala aloaiaina o le faamoemoe o le Samoa Rugby Football Union. Afifio maia, tala mai aao, susu mai i le tatala aloaiaina o le faamoemoe o le Samoa Rugby Football Union i lenei afiafi. Excellencies, High Commissioners, member of the Diplomatic Corps, distinguished business leaders, representative of the private sector, honored guests, ladies and gentlemen. Talofa lava and a very warm greetings to you all. We gather today not merely to launch a sporting organization, but to lay the cornerstone for the renewed vision of rugby in Samoa. One built on transparency, strong governance, and ending partnership. Samoa Rugby Football Union is founded on the solemn promise to put integrity, player welfare, and sound financial management first. We are creating a transparent home where talent meets opportunity, ensuring that every young Samoa boy and girl with a rugby dream has a clear, fair, and supported path to success, both on and off the field. To our friends in the diplomatic community and the various high commissions represented here today, your presence speaks volume. Sports has always been a powerful universal language. It bridges oceans, fosters deep cultural understanding, and strengthens the diplomatic and communal ties between Samoa and your respective nations. We look to your continued friendship and regional collaboration as we rebuild a pathway that respects our athletes and elevate our standing on the global stage. To our private sectors, partners here tonight, and corporate leaders, you are the engine of the new era. Sustainable high-performance sports and grassroots do not thrive on passion alone. They require strong commercial foundation, innovation, and shared vision. By standing with us at the inception of this union, you are investing directly in the future of our youth, the vitality of our communities, and the economic pride of our nation. We view you not just sponsor, but a core strategic partners in shaping a professional and accountable rugby landscape. It is now my absolute honor to officially welcome all to the Samoa Rugby Football Union launch. I will now call upon Reverend Tonu Mauafu to lead us in a short prayer. Falau atu ma le faaaloalo i lau susuga i le faafeagaiga mo le taitaiina o le tatou sauniga. E lelei mea uma ua i ai Iesu, a faatasi mai ia ou te filemu, So se galuega pule lou matai, ou te loto atu filifili mai Sasae Sisifo Ai a silafia po le fea itu Pule mai lou matai Ou te whaia pea o lou finagalo Lou loto lea moni e Tutupu o mea e tiga i o le maua Paulo fai mai e mafai mea uma lava pea tu mai pea o le mana o Iesu e moni lea Sasae Sisifo Ai a silafia po le fea itu Pule mai lou matai Ou te whaia pea o lou finagalo Lou loto lea So se ala lava ua faasino mai lou Alii Faaola na te aumai ai o le manuia o le loto mau e amata mai ai nei e whamamau Sasae Sisifo Ai a silafia po le fea itu Pule mai lou matai Ou te whaia pea o lou finagalo O lou loto lea. Na ou sau loa ou tilotilo i le Pule Laa, ou toe tuu loa lau Tusi Paia e pei o le Pule Laa i le tele o lau Tusi Paia. A o le faitauga lea ou te fia faaaogaina o le aumai lava le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Kerisiano i le Lalolagi, lea e faitau nei, o le Mataio e 15, o lo o faitauina ai le fuaiupu e 23 i le 28. I'm sure you have read that today. Afai o outou tagata o le International Bible Readers Association. A o le faitauga lena o nei. Tala i le fafine Kanana foi lea na manao na uo atu Iesu i nuu ese ia i Tulo, Saidoni mamao lava i luga i Matu. Oo atu Iesu ma ona soo, ae loa loa le fafine Kanana lea e i ai lana tama e mai i temoni. A lea na alu ane ai loa le fafine Kanana lea, ua aioi ia Iesu e alofa e fesoasoani mai ia te ia. O le, o le tala lena lea e faitau nei. Ia, e i ai la upu lauiloa na i ai, i le tala lena, ou te masalo ua outou silafia, lea la ua taumafai e faitau atu. Ua sau le fafine tootuli, Le Alii e, ia e fesoasoani mai ia te au. A tali e Iesu mai, Puna e. A tali e Iesu lea na fai fai mai, E le tatau ona ave meaai a le fanau ma lafo i uli. It's so harsh. Le tali e Iesu na fai, E le tatau ona ave meaai a le fanau ma lafo i uli. Ae mai toe tali atu finu fai mai, Le Alii e moni a oe, ae ui i lea, ua aai e uli momoi mea, crumbs. Ua paʻuʻu i laulau o tāula. Lea la na toe tali loa mai Iesu, o le tali la lena a Iesu lea ou te fia faamamafa ai, fai mai, tali atu lea o Iesu, Funa e, ua tele lou faatuatua. E pei o lou manao, ia faapea lava ona faia ia te oe. Matthew chapter 15, verses 23 to 28. That's the reading for today, according to the lectionary of the International Bible Readers Association. And I'm sure you read it today in your office, my friend from the Vodafone. But it's a simple story about the Canaanite woman who came to Jesus and asked for to cure her daughter with demon. I take the verse 28 of that reading. Jesus said, Yes, Lord, yet even the dogs eat the crumbs that fall from the master's table. And Jesus answered her, Woman, great is your faith. Now, I want to bring in a theme like this to suit this occasion. Great needs requires great faith. A tetele loa o tatou manaoga, e manaomia ni faatuatua tetele fai ai. A tou fesili, oi lea faifeau, solo le fai tatou tau mai Savaii i Iva. Leva ona pingi au e Facebook talu ai ona o lakapi. O Iva la i le Prince Edward Park. Lea na launch nei le matou matou uniform faasaleleaga o taitai, tau taitaia alu se lakapi. A ua leva ona ou involve i lakapi i Savaii. Nei le Iva Sevens. Now, great needs requires great faith. A o le matou motto la le faasaleleaga, lea ua alu ai nei, la ua na launch ai, The Gospel and Rugby. E mau ia matou le tahi, e fo ua taumafai e faamau ni matou banners. It says The Gospel and Rugby. O le tala lelei ma le lakapi. Great needs requires great faith. E seā fai mai Iesu ua tele faatuatua o lenei fafine nuu ese. O le fesili na o le a taimi e fai mai Iesu ia tatou te tele o tatou faatuatua? Mataia 14 aua o le Mataia 15 lea e tala e i le tala foi lele ia Petelu lea na omai ma le soo ma le vaa ae fetoai loa ma le afa. Ia na sau ai Iesu savali mai luga o le sami. Na lalau e Iesu faatuatua i titi o Petelu, his right hand man for the gospel, but he has little faith. And mai Iesu, aua te faatuatua i titi. Ae oo mai le chapter 15 o le Matthew, ae tautala Iesu i fafine nuu ese, o le fafine faapaupau, mai Iesu, Great is your faith. Aisea? Le a le mea ua eseese ai tala ia? Le a mea ua eseese ai le faatuatua o Petelu ua itiiti lou faatuatua, o le tagata o le Atua, ma le faatuatua o lenei fenua ese ua tele? Why Jesus labeled the Canaanite woman faith as great? Because she focused on Jesus. A o Petelu, mai Iesu, savali mai. A le a le mea na tupu? Na vaai atu le sousou na tilotilo loa le matagi, ae le tilotilo ia Iesu. Moto loa. Mea na e tau o le faatuatua itiiti. World Rugby, lea ua faitau le mea lea o le momoi mea. Fai mai le tala a le fafine ua fai atu Iesu, e le maumauina meaai a fanau i uli. So harsh le mea. Imagine pe na oe faitala na Iesu, oe, te va. A la le tali a le fafine fai. Na oe a tootuli i fai mai. Jesus, Iesu, sa oe. A o momoi mea na e pauu mai laulau a taula, o taula o le au fafaga taifau o mauoa. E tau o taula. Tagata e fafagaina taifau o mauoa. La e fai mai le fafine, o momoi mea, crumbs. Mea na e toulu mai le laulau a taula uma na ai mauoa, tuu mai fafaga mai le mai le le fafaga mea la e totoe mai mai, e ai ai mai le. Pau lava le mea lea ou te fia iloa Iesu ia e faaola lou af, lau tama. Now we focus on our young people back in the village. The world rugby just give us crumbs. We have to focus not on the world rugby. Let's focus on our children. O le mea tonu lava na le mea le fia faasalela. The gospel and rugby. Te fautua. O le a tele o sini fai mai TV a o taimi o fai mea nei. Le a mea ua sau le faifeau fai rugby i lea mea. O lau tali ana e fai. Not everyone can become a Manu Samoa. E le o tagata uma e filifilia e Manu Samoa. Lenei fia selau o nei tupulaga. E le o tagata uma e o. E le o tagata uma e o leoleo. E le o tagata uma e o faifeau. A o le galuega a le faifeau, open the door. Everything e sau i iva, i Savaii. La i ai malae i iva, o manatu, o le pule laa le Prince Edward Park. Ou te alu e fai ai taaloga. O se tasi o pule laa lelei o nei taimi, tatou taaloga. So I'm not looking at the money. I'm looking at the well-being of people. Tagata, e mamalue o tatou mai tatala lenei faamoemoe. Great needs requires great faith. A tetele o tatou faatuatua, pe aumai lava le World Rugby Crumbs. God will give us so many things. E fai vavega le Atua. I lakapi e tatou mai e silafia uma. Ua tele nei tupe ua fai. A o le mea e ua fai taaloga. Pia le ua uma tatala le matou lakapi sa la fai. Faasaleleaga. Uma na launch. Tele a tala tagata ia au i nā mea. I don't even care. I just look at what is happening there. Mafai, e aoga mo tamaiti, e aoga mo tupulaga. Au te le popole, but this Canaanite woman, she didn't care less of politics surrounding her at that time. She only cares about the well-being of her daughter. And that's what I'm doing now. And I hope that's what you are going to do now rugby. Let's look at our children. E i ai nisi e aoga i ai taaloga. E le o tagata uma. Ae ofo lou soifua ma lou ola e auauna e tautua i alo ma fanau ina ia manuia ma faaaoga le lakapi o se tasi o o punāvai o tamaoaiga i alo ma fanau o le atunuu. Ia manuia tele le tatalaina o le tatou Iunakpi fou. Ia agalelei le Atua ma faamanuia i lau Afioga i le Taitaifono, aemaise le laulau filifilia, ia aemaise foi o tatou iuni uma, Upolu ma Savaii. Ia faamanuia le Atua i tatou tatalo. Faafetai Tama i lou agalelei, faafetai i lou alofa i le faataunuuina manuia o lenei faamoemoe. E tele afa, e tele soua na ui mai ai i ia masina ua tea. A ua matou faafetai, e i ai lava lo outou aso. Lea ua matou i ai nei afiafi, matou potopoto mai ina se i amatalia filemu manuia lenei faamoemoe, aua se manuia o taaloga i le atunuu. Matou tatalo, faafetai tele viia la afio i lenei faamoemoe ua matalia. Faafetai lau talalelei e fesoasoani pea ia te i matou e faamalosi o matou valaauina. Matou tatalo, Ia e faamanuia i le amataina o lenei faamoemoe. Samoa Rugby Union, Football Union, ia e faamanuia. I ona tulaga tofi latou ua ofo lo latou soifua e taitaia, ia e faamanuia. Faamanuia i a matou uo ma paaga, o e o lagolagoina lenei faamoemoe, faamanuia i le Malo o Samoa. I ona taitai e lagolagoina lenei faamoemoe. Talosia lava le Alii e uni lakapi uma i le atunuu, ia e faamanuia. O ni mea ua sese, faamagalo le matou Tama. Ae matou te faamoemoe pea i faatonutonu o lou Agaga i mea uma. O i matou, na ona matou fai tonu, a o lona faataunuuina, o lo o i aao o la afio. E te faasino ala i lenei faamoemoe, ina ia amatalia i le manuia, faaiu i lou viiga. O le tatalo lea. Nisi mea ua le ole atu ai, fai pea lou finagalo, ae le o matou loto. Iesu Keriso ua matou ole ma tatalo atu ai nei lava. Amene. On behalf of everyone here tonight, I want to say a heartfelt thank you to you, Reverend Tonu Mawafu, for your time, your powerful words, and for your blessings, the launch of the Samoa Rugby Football Union tonight. Your guidance brings our community together under a shared purpose, and you have given us the best possible start. Reverend Tonu works under the umbrella of Congregational Christian Church of Samoa, currently preaching in the village of Iva, Faasaleleaga, Savaii. Reverend Tonu is also the president of Faasaleleaga Rugby Football Union. Masalo lea ua tea sauila tatou faapolo ma le faasagi ma lo tatou sao ia Manuvao i lenei vaega o le afiafi. Sa taitaia i le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Tonu Mawafu. Mo le silafia, o le susuga i faafeagaiga e mai le afioaga o Iva Faasaleleaga Savaii, ia, o le faafeagaiga tau i le lagi i le afifio o le Aiga Salevalasi ma le Tootooalii, fetalaiga ia Leauanae ma le nofo ituaiga ia Sasulu. Alofagia e le Atua, faafulu mai le lagi le tofa i lau susuga i le faafeagaiga, aua ou tiute ma ou faiva faale-ositaulaga. Taimi foi o le a toe taliu le uto i le motu i Salafai, ia agalelei le Atua e faalaolao ala o le a uia. Tapenaina e le Afioga i le Peresetene, malu le laulau, le Afioga i Peresetene o Iuni taitasi, ia, se teutusi faatauvaa e tau ai ona utu ai lou sa leaga e maumau ia Salafai. Ia, e 500 le teutusi ua tapenaina mo lau susuga i le faafeagaiga. Ia e faamalulu foi, ia e matitiva lava le Iuni Rugby fou i le tau amataina. Allow me to introduce our keynote speaker. Hails from the village of Faasaga, Lano, and Fogapua, Savaii. Lawyer by profession, former Manu Samoa and Tonga Ikale Tahi player. Former board member of SRU as secretary and commercial manager. Former judicial officer for World Rugby. Happily married with 2 children. Please put your hands together and welcome the current Samoa Rugby Football Union, le Afioga ia Matafeo Namulau'ulu Punafelutu George Latu. Afio maia lau Afioga. I like the Reverend's sermon. Great needs requires great faith. Faafetai i lau Afioga lau Susuga i le Faafeagaiga. O lea ua malama i ulugalu, ma ua eke foi i fogalalo ina ua emo le uila lelei, ma ua taoto foi le ato o le taulelei. i le malelega ma le siufofoga pau mai le lagi, ua mua ai mea i mataupu sa, pei ona saunoa ai le Kapuka Mavaelagi, le susuga i le faafeagaiga taulagi, aua Salevalasi ma le Tootooalii, Tagaloa Sasulu ma le Taulauniu, a o le fetalaiga mau ia Leaogae, o Tootoo Fuifatu aua Safotulafai, ma laua na pule ma le itumalo Faasaleleaga. E faaleoina ai le loto faafetai ma le agaga faamalo i le tapenaina ai faafefine toaaga o le upu o le ola e tuamatauina ai faamoemoe o le aso ia viia ai le Atua. Tou ia ia avea le upu mai le lagi e fai ma faamalosiau e tupu ai le galulue faatasi i le toe afuafuaina o lenei faamoemoe aua le taaloga lakapi o le tatou atunuu. Faamanuia le Atua i lau susuga i le faafeagaiga ma ia uku pupu fulu o le segaula aua le lua tautua ai ma le faletua i lo tatou matai. Ae e manatu o lenei taeao o le o se aso na faafuaveka, o le taeao na atofa, ma o le aso momoli ai talosaga i le Atua i se taimi ma se laolao lelei e faataunuu ai lo tatou faamoemoe. Ou te faatulou atu ai i le paia o le taeao ma le aso, i le susu o le susuga o le Ositaulaga mamalu, aua le nofoa o Pelesitene, o sui mamalu o Komiti Eseese o Kalapu Lakapi i totonu o Samoa. Paia lava lea i aiga ma tama, tama ma aiga, Pule, Tumua, Puao ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Viia le Atua. O lea ua faitau lo tatou ai e pei o upu o le gataifale. Ua ike foi le malama nai Saua, ina ua togomalama lenei ma o se amataga fou aua le atinaeina o le lakapi i totonu o le tatou atunuu. Manatu la, o tou sa ma faigata, ia, o le a ou atu ia, ona e le mafai e so'u faatauvaa ona aofagaina faa-niu paoga mamalu ia mai le amataga e oo i le faalalau. E manatu foi, ona o lo o filogia lo tatou afiafi, ia, e alagatatau ona avatu ai se upu i le agaga lata mai. Members of the diplomatic corps, members of the business community, presidents and officers of the various rugby sub-unions, families, friends, supporters. It gives me great pleasure as the chairman of the Samoa Rugby Football Union to welcome you here tonight to the launching of the Samoa Rugby Football Union. Samoa Rugby Football Union was officially registered as an incorporated society on the 29th of June 2026. We have 16 sub-unions from both Upolu and Savai'i affiliated to the Samoa Rugby Football Union, and hopefully more sub-unions will be added to that number. Before I continue on, I think it would be appropriate at this stage to introduce some of the officers of the Samoa Rugby Football Union. So I'll just call your name and if you can just stand, please. So the vice chairman is Faioni Upati. The secretary is our MC, Tafafunai Euli Anapu. And the treasurer is Mayava Ngalvao Laki Yonda. I think after my speech, I will also ask all the presidents if they could also identify themselves and stand. But there is something wrong. something really wrong with Samoan rugby. There is no secret about the poor performances of our team, our teams. The men's Manu Samoa team, the men's seven-a-side team, the age group teams have all underperformed. So for example, the Manu Samoa men's side, 15 side, they are ranked 20th in the world. From, I remember our highest ranking that we ever had was 7th. This is probably 15 years ago. But we're now 20th. Behind such sides, such as a country such as Tonga, who is 19th, Uruguay, 18th, Spain, 17th, Chile, 16th, Portugal, 15th. Those last countries, Portugal, Spain, Chile, they are known as soccer countries. And here they are. They are ranked against, before us. I just can't believe it. And when you come to the sevens, we were world champions in 2010. But since then, there are three tiers in the sevens competition. You have the top tier, where all our top nations, New Zealand, South Africa, Fiji. Then there's a second tier. Then there's a third tier. We're not even in the third tier. That's how bad our sevens team has dropped. And you talk about the age group teams, the under 20s. I haven't heard anything about our, I'm not sure if we have an under 20s team. We've qualified to the World Cup next year, 2027. But we're lucky to qualify. We beat Belgium in the final, and it was a draw. But we won, we went ahead because of superior points difference. Just imagine that. Because of all these poor performances, Samoa has now been put in a 15-a-side tournament. It's a new one that will be in for 5 years. It's called a Nations Cup, and it's a second-tier competition. And we'll be playing sides like Hong Kong, Portugal, Spain, Romania for the next 5 years. We'll never be playing England or France or those countries again. Meanwhile, Fiji is now in the first tier, and it's in the Nations Championship. And they play France, England, Scotland every year. And they make millions now, they're earning millions. Fiji played England two weeks ago. They made millions from the gate because something like 50, 60,000 went and saw the game. And now the earnings from those games are split between the teams. And the amount of money that those teams are earning is amazing. Meanwhile, we play in Chile in front of empty stands. Nobody goes to the games there, so there's no money earned. Further, because we are playing in this competition in Chile, I'm sad to say we will probably never see the Manu Samoa in Samoa again in the next foreseeable future. I don't know when. E le koe o mai sa i Manu Samoa i nei, na ngā whai uma ka longo i fafo. O le lopo a whika koe vaai fōringa o le Manu Samoa i Samoa. O ngā o le mea lea. As a former Manu Samoa representative, I am particularly saddened to witness the demise of a once proud team at the hands of those that probably don't share my deep hurt that can only be experienced if you have bled for the jersey. What saddens me more is the lack of accountability for the underperformance of our teams, with the blame being put on the players, the blame being put on the coaches, and the blame even on the government for not providing enough funds. Not once have I heard those that govern rugby in Samoa own up or take responsibility for the dire state of Samoan rugby. Le ua faalogo lava o fai mai se isi, ia o kākou lea ua faaletonu le rugby. Late last year, the Honourable Prime Minister called a meeting of all the sub-unions to explain and to seek their support for reforms being sought by the government to the governance of the Board of Rugby Samoa, which included the moving out of politicians from the Board of Rugby Samoa, as the government is entitled to because they provide funding for such a long time. And for the first time, all the districts, all our districts were supporting us. They felt like they've been listened to because for so long, nobody listened to the districts. Nobody paid any attention to all our districts here. Unfortunately for the Board of Rugby Samoa and a small handful of sub-unions, they have not heeded the government's call for change. Indeed, the Board of Rugby Samoa has resisted the call for reforms. I'm gonna say a few truths here, and if it's hard-hitting, I'm sorry. But I'm not apologizing for some of the truths that need to be said tonight. Sports and politics cannot mix. Full stop. There is a real danger that politicians on sports boards can and have used sports to further their own political agendas. That's what I mean when I'm talking about hard-hitting truths. Aua le ni e whaakasi ka ko lakapi ma ka ko polokiki. One must choose one or the other. For politicians, your playground is at Tiafau. But for us rugby players, our playground is Apia Park. Like The Rock said, stay in your lane. O ko ka alo kia whau, ia ku umala ia mākou. I'm sorry if I'm sounding a bit, but that's how I feel. That's how I feel about this thing. Sa al koko la kapi, ai o ko va ai la i mele wa ia. SRFU was born out of frustration and a sense of exclusion and a lack of interest from Rugby Samoa in the affairs of district rugby. Lo kalonga kui kako district se kua, ai kumalo. Basically, the districts were left to fend for themselves without proper support in terms of resources required for the development of rugby in the districts. For too long, the districts were neglected. The result of this disconnection is now a deep lack of trust and confidence in the governing body of rugby. Mo mkwale ai mas koe whaakoakoainga e ka koe kumalo o le rugby Samoa. And this needs to stop now. For SRFU and its affiliated sub-units, the time for change has arrived, with the coming together of all 16 sub-units to form SRFU as the vehicle of change. SRFU is committed to improving Samoan rugby from grassroots development at district level with the assistance of funding from Fono Fa'avae annual grants, now made possible through the annual $2 million grants to the districts. This would enable the district to carry out competitions in both 7s and 15 formats. Further funding from the national budget through the Ministry of Sport will also be available to run normal operations of the SRFU and the HR and high performance programs. Partnerships with governments in sports are very important, especially for a small country like Samoa. Le tāua ia o le tulaga lea o le faiga paaga ma le Malo. Tāua. O le makuamaga, o le mea moni lava. Fia tausaga o ola le lakapi Samoa ona o fesoasoani a le Malo. Lea tausaga tuu atu le lima, mai le tupe a le Malo tuu atu le 5. O matua manaomia le fesoasoani a le Malo. Like I said, partnerships with government are very important through the, especially for small island states like Samoa, through the accessing of international development assistance that will help with the development of pathways and high performance. So what I mean by that is that an example is you've all heard of the 150 million development proposal by Australia to help rugby in Tonga, Samoa and Fiji. That assistance by Australia over 5 years to rugby in the Pacific, it can only be possible if it goes through the government. If the government of Samoa says no, it won't go. That's what I mean by o le taua ia o le mea lea o le faiga paga ma le Malo. A leai Malo ia, e le mafai ona, ou te le iloa la po o le a le mea lea ua oo i ai i le taimi lenei. I le tulaga lea ua i ai, aua e faigofie ona fai atu ma leai la se mea e fai. That's what I mean by how important these partnerships are with your government. You have to partner with your government. Without the support and assistance of Samoan government, Vai Moana would not be possible. In that respect, I'd like to thank the Honourable Prime Minister for his decision to personally endorse the Vai Moana proposal. There's no secret of the current dispute between Rugby Samoa and the government over governance issues, which has made the news like even yesterday and today. Sadly, instead of embracing the opportunity to work with government and take advantage of this incredible offer, talking about the Vai Moana, from a development partner to develop pathways in rugby in Samoa, those that govern our rugby choose instead to alienate the government, with the dispute now rearing its ugly head in public. This cannot be good for rugby, and where World Rugby are now involved. This drive for change is led by our sub-units. Ua mai o tatou sub-units, tatou lea ua taulamua i le suiga lea. It's driven by us, who are the main stakeholders of Samoan rugby. The SRFU is registered with MCIL, the Ministry of Commerce and Industry and Labour, as an incorporated society and has registered a constitution. So I'm starting to talk about the leadership elements of Rugby Samoa. Under the Constitution and the Executive Board shall govern, direct and control, and provide directive, a strategic direction for the SRFU. The Executive Board consists of 6 members selected from the sub-units, sub-units of Savai'i and Upolu. You have 6 members from there. We have 4 independent members with legal, finance, commercial experience, and then 1 female member. There will also be a representative of Samoa Secondary Schools, making up the 11 members of the Executive Board. A chairman shall be selected from the 11 members. The administration side of the SRFU shall be headed by a CEO chosen for his or her qualifications and experience appropriate for the position. The CEO shall be responsible for delivery and implementation of the strategic and business plans created by the Executive Board, and the CEO's performance in delivering the strategy shall be measured using key performance indicators agreed beforehand. So the Executive Board will create the strategic direction for SRFU through the strategic plans and the business plans, and will lay out the strategy, the way going forward for SRFU. It will be up to the administration led by the CEO to try to implement that strategy. And the success or not of the CEO will be measured using KPIs or key performance. Ia, le la whaukaiki au ma le launga. Ai po le umi ke le ua pe. I'd like to talk about high performance. High performance is a part of the rugby system. Any rugby system needs to have high performance. It's important. High performance is about building a rugby system that is both successful on and off the field. Its aim is to produce elite players and successful teams over many years, and investment is the key. For SRFU, its high performance aims are to improve competitiveness of Manu Samoa and Manusina, develop more player capable of playing at professional international level, strengthen coaching standards across Samoa, reduce injuries and improve player welfare, create sustainable pathways so talented young Samoan players can reach the rugby levels where they remain in Samoa or play overseas. Underpinning all these aims of a high-performance system is investment. You need money. You need money to create a high-performance system. Otherwise, there's no. For example, if you want the best coaches, you have to pay for them. Imagine if Samoa had Pat Lam. Now, we can't afford Pat Lam. But if you are a rugby union that is committed to getting the best coaches and the best personnel, you will go and find that money. You will go and find, whatever way, you will go and find that money so that you can afford to pay for somebody like Pat Lam. That's what I mean, that investment in the high performance is key. We need investment in training camps for players, accommodation, nutrition, recovery. All those is required for high performance. We have sports science, medicine, physio, strength and conditioning, coaches, nutritionists. We need talent development for like academies, you know, for the young kids, like the schoolboys. We need competitions where there's high quality competitions for teams to play in. So what I'm trying to say is that to have a successful rugby system, you need high performance, and to have high performance, you need heavy investment. And I dare say that that's where Rugby Samoa has dropped the ball. Sorry to use the pun. They have not invested in high performance. Why? Because they have not gone out to look for funds to invest. Why? They need to develop this partnership with government. They need to develop. That's the only way for Samoa. You need our government to help out. But what do? They alienate government. So those are some of the challenges. E sa o sa noanga le sunga faafeagaiga. Greater needs requires greater faith. So I think me and the executive board will have to have some pretty good faith to achieve some of these requirements of a high performance. We need investment into high performance. Te loa la faapuupuu atu le lauga laga lea ua pe le tatou moni. Ae o lena ou lena ou tau faapea e valaau atu a tatou Pelesiteni. Ia, ae a le la, o lea le lisi o tatou 16 sub-units, lea la valaau atu pea. Ia, ae leaga o le pogisa e o tatou iuni la ia. E se koe faasao mai o le failautusi pe isi se iuni ua misi. Faleata Rugby Football, ia. Thank you, Lord. Thank you. It's a storm. Yeah. He heard our prayer. We needed electricity. So greater needs require greater faith. I'm just going to read out the couple sub-units. Faleata Rugby Football, vai, ala pe wala tuale le ingoa mia mai tulai po i to po i nei tatou pelesitene faamolemole le la la atu ia ia tatou union mo tulai fo pelesitene faamolemole. If you can, if I read out the sub-union, can you please stand? The president is with us, please. Faleata Rugby Football Union. Ia, e leo i ai o. O ia. O ia, o Aiono Tony Aiono, President, Vaimauga Central Rugby Football Union. Ia, Aiono. Ia, ia, new. Ia, whai whaasao mai au langa pea o mo koru aso le pisi pea le wa isuinga. Vaimauga East Rugby Football Union, Tuilatea, Setu Tuilaepa. Ia. Anoamaa Rugby Football Union, Maua Peter Rash. Aleipata Rugby Football Union, Tuiloma Fili. Ai. Atua i Saute Rugby Football Union. Itumalo Lotofaga Rugby Football Union, Fuimapoau Beth Ansemo. Falealili Rugby Football Union, Tuiloma, Pastor Tuiloma. Samoa Safata Sports Union, Tafutafunai. Lefaga Rugby Football Union, Pali'i Le Mamea. Aana West Rugby Football Union, Paul. Yeah. Polisi. Tuamasaga Rugby Football Union, Luatua Semi Epati, I think he's in Glasgow at the moment. Faasaleleaga Rugby Football Union, ia, Susuga Faafeagaiga, Reverend Tony. Amoa Rugby Football Union, Nasa. Ai. Tuatani Rugby Football Union, Maia Malaki. Ia, ma Falealupo Rugby Football Union, Taumantafa. Ia, right. O kākou, kākou before I sit down, I just, this, I'm just worried that if I start thanking people, I will definitely miss out on a lot. So forgive me if I miss out somebody. Well, I thank the government, the Honourable Prime Minister, for his work in trying to achieve reform, governance reform in Samoa, Samoan rugby. I'd like to thank the Minister of Sports and also CEO Luatua Semiapati. I'd like to thank the Minister for District Development Authority, Moefao'o Julius. I'd like to thank all the old boy, Manu Samoa old boys overseas and in Samoa. I'd like to thank, lastly but not least, all the presidents and officers of the unions. Faafetai tau susuga President, faafetai le outou lagolago, faafetai le tou fesoasoani i lenei vaiaso e tele, lea sa tatou fono ai ma tatou feiloai i Olive Black Cafe. Faafetai lava ia te outou, lea ua taunuu lo tatou faamoemoe. Ia, avatu ai la le faafetai. And all of our supporters, all of our supporters, thank you very much. Thank you for supporting this launch. I think we've got a bright future. We just have to look ahead. And I think we need to take what the Reverend said, greater needs requires greater faith. So Reverend, we'll keep that in heart as we march forward. That's all for tonight. I think I've said enough, and thank you for coming. Ia e le i faaauaua le tatou polokalame, faamolemole e i ai le taavale lea o le numera 53260, 53260, o lo o poloka ai luma i i le paka lea i luga i i faamolemole, pe mafai ona faaminoi lou sa, ia ae le i alu atu ai ona e faaaoga ai lana tow truck ma le agaga faaaloalo. Number plate 53260. If you're here, please remove your car. It's blocking the park at the front. O le agaga faaaloalo. O le atu faafetai i lau susuga i le Taitaifono, lau Afioga Matafeo, mo le saunoaga matagofie i lenei vaega o le afiafi. Talitonu ua malamalama i itu e fia o lenei fale, ia aemaise foi o Samoa o mai mo mai ma faafofoga mai, ia i le feau o lo o tau una'i e lau susuga, ia aemaise foi o paia i Peresetene ma laulau o iuni taitasi. Ia, maua pea le tofa tatala i lau Afioga i le Taitaifono, aua le feagai ai ma tiute. Ia, ona e le faigofie foi ia tulaga e pei ona i ai le tatou taumafai atu ai ina ia faasaoina ma lelei le agai i luma o le lakapi a Samoa. Thank you, Mr. Chairman, for your well address tonight. It's a pleasure for us as presidents coming in, and you look after us, all the presidents, and especially now when it comes to league side, we know you are the man of the, when it comes to legal. Malo faafetai. Next on our program is the ribbon cutting to officially launch our Samoa Rugby Football Union logo. E valaau atu ma le faaaloalo i lau Afioga Maiava, se i na o le faame'i mai lava o le tatou logo lea i luga, ia, mo le faia o lea tulaga aloaia. O le tulaga e pei ona i ai, ia, o le tatou launch, ia, ua i ai le talitonuga o le Afioga i le President, o le Taitaifono e tatau ona faailo aloaia ia le logo a le tatou iuni fou. Ia, e pei ona faailoa atu, ia o lea ua outou silasila mai i pull-up banners, ia o le tulaga ia, a o tulaga aloaia ma le mautu, ia e tatau lava ona tatala aloaia ma oti aloaiaina ia lipine. Ia, ou te valaau atu ma le faaaloalo, o le faiga paaga mai lava i le amataga i le vaavaalua ai o le nonofo ai o le lakapi iuni ma le lakapi liki. Ia, i lau Afioga Tagaloa Sua, faafouina, fai ma sui o le lakapi liki, ia, i lenei faamoemoe o le afiafi. Ia, e lua a tatou selauni ua tapenaina, ona e taua. I will now call upon the CEO of Vodafone Samoa to come up. You're the other one who's going to hold the other scissors for the ribbon cutting tonight. Please come up. That's going to cost you 100,000. Ka ua kako mo le mea i le kupe. Ia, valaau atu foi, tatou faatasi ma le Afioga ia Leota Laki Lamositele. Ia, o le aveesena aloaia o le tatou ie lea, ia o le a tuu e fai ma sui o le tatou Malo i lenei vaega o le afiafi. Ma le agaga faaaloalo. Tomeso CEO of Vodafone, please come forward. I know you already signed a 1 million that goes to Lakapi Samoa, but that's all right. We just need another 2 million for us. Okay, this. The other one cut the blue and the other one cut the red. Say something now. Ia, manuia le launching o le new logo ma le uniform. Faafetai le Atua i le faamoemoe, maua le tofa tatala ma le utaga loto aua lenei faamoemoe aua Samoa e maua se viiga o le Atua. All the best. Valaau atu i lau Afioga Leota, ia mo le sue aloaia ina o le tatou ie lea, ia ma se i outou silasila i le tatou faamoemoe i lenei afiafi. Ia, o le afio mai ai ma le Afioga i le Taitaifono, ia, e te lua toalua i le tulaga lea. Ia, o lena ua outou silasila i le tatou loko o le tatou Samoa Rugby Football Union. O le taumafai lava ia o le galulue faatasi ma le Malo, ia aemaise foi o le toe lalaga o le lakapi ia ma le loko e pei ona i ai i tausaga e tele ua tea. We'll, just for your information, this is it's a collaboration working together of the Samoa Rugby Football Union and our government, and together we try to put back the Samoa way back when the Manu Samoa was really good. So, ma tatou patipati tele mo le tatou faamoemoe lena. Ia, ua i ai foi le faamoemoe, o se taimi aloaia e tuu mai ai le Malo i se ofisa, ia o le a faaaoga lea mea e tuu i luga o le ofisa, ia e fai o fai ma faailoilo o le ofisa autu o le Samoa Rugby Football Union. Ma le agaga faaaloalo. We're nearly finished with our program tonight. Our next program, we will now showcase a few clips from legends and former Manu Samoa players, acknowledging their support to Samoa Rugby Football Union launch. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Malu, ia, a sau loa le tatou mea lena, ma le agaga faaaloalo. Samoa! Kau ia kau le kaua! Ia kau makua kau! Ia fai ia mafai! Le Manu Samoa e! Samoa! Le Manu! Suia! Le Manu Samoa! Le Manu fai fai! Le Manu Samoa! Le Manu fai fai! Le Manu Samoa le le Ia, soifua manuia ma le lagi e mama. Ia, mo le silafia, o lou igoa ia o Lamusi Tavita Sio. Ia, o lea ma te faatasi ai nei ma le afioga ia Gisa Vili Lalotoa. Ma te valaau atu i Sini, matou e faasino i ai le lakapi nei i Sini, le New South Wales Rugby, Samoan Rugby nei i Sini. Ia, valaau atu e momoli atu ia maufaaga ma le faamalo mo le launch ina foi o le tatou ivi fou. Ia, talosia le alofa o le Atua, ia faapena ona pupule tu aua se amataga fou, ia aua le tapenaga o tatou auga i po lalolagi i le tausaga fou. Malo soifua manuia. Congratulations on the launching of the new Samoa Rugby Football Union organization. Remember, in sport, talk is cheap. Action always speak louder than words. Le agaga lava lea e tasi, e faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo le tauatai, uso foi le uso foi ua mafai ona faia lenei laasaga mo le tatou lakapi sa tatou au lakapi Samoa Rugby Union. Ia, tatalo ia manuia faamoemoega aemaise foi le tapenaga aua le ipu lalolagi i le tausaga fou. Talofa lava, Silipo Saena lenei mai le Moataa Rugby Club, faapena foi le Manu Samoa 258. E momoli atu ia faamanuiaga faapitoa i le Samoa Rugby Football Union e tusa ai ma le tala ia o Iuni Lakapi. Talofa, just wanted to wish Samoa Rugby Football Union all the best as they celebrate the upcoming special occasion, and thank you for allowing me to represent the union at the 1991 Rugby World Cup. Alofa lava, Punihanga Mata'u wishing our Samoan Rugby Football Union a very successful launch. Thank you, George, and also Filippo, our old boys back home in Samoa, especially our old boys in New Zealand and here in Australia. We're looking forward to the launch and also some very positive news later on today. Yep, talofa lava, my name is Lamatoni. Just wishing the Samoa government, the World Rugby officials, our independent commissioners, our MSOBA associations and everybody involved, all the best for the work achieved thus far in resetting our Samoa rugby governance. It's not an easy feat. We also pray that God provide pathways and sheds much light into this work for Samoa rugby moving forward. Okay, go Manu. Soifua. Malo lava, faafetai, alofa atu. Ia faamanuia le Atua. God bless. Congratulations again. God bless. Manuia tele, ia, ia fuafuaga o toe, lenei aso ma faamoemoe, ia, soifua ia, soifua, soifua. Ia, faafetai lava, tofa soifua. Ladies and gentlemen, we have now come to the conclusion of our special occasion. On behalf of SRFU, Samoa Rugby Football Union, I would like to sincerely thank you all, distinguished guests, supporters, near and far, and everyone who made this launch possible. May this journey bring more opportunities, success, and lasting friendship. Before I sit down, we have prepared a buffet dinner for all our guests tonight. It's going to be on that side, my left-hand side, and I know it's a lot of us here tonight, but please, we'll start from the table here at the front where Reverend and all our officials here, and then we'll carry on because there's not enough space at the back for all of us. Lea ua tatou toai mai le siui o le faamoemoe o lenei afiafi. Toe momoli atu le agaga o le faafetai tele i le paia o lo outou mamalu, aemaise lava sui o Malo mai fafo, ua tuu mai lo outou tauau tatou te lalago i lenei faamoemoe. Ua tapenaina le taumafataga mo le paia o le aualaaulia, ia, ona o lou taimi mulimuli nei, ia, e faamalulu foi. O le a se foi fua ua maua i lenei afiafi, ia, e faamalulu atu i le paia o le valaaulia, ua pau o le agalelei o le Atua ua foai mai i le Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o Iuni taitasi. O le a foi se upu ua le tautamalii i la outou faafofoga i lenei vaega o le afiafi, ia, faatele atu i la outou tofa faafaleupolu e malu ai se vaivai o la outou auauna. Ae a tatala le filialii ma taape le fuamanusina i lenei vaega o le afiafi, ia tautai le Atua i auala uma o le auia. Aumaia le mavaega a le nai Falepunaoa tatou te mavae ai ia Manu Samoa ma lona tuafafine o Pagofie, o manu na tatou feiloai ai, o manu foi tatou te taumavae ai. Soifua ma ia manuia mo lo outou silafia, o le tatou taimi faatulagaina, o le 8 e maea ai le tatou faamoemoe. E i ai le talitonuga o le avanoa foi lea i le taimi o fai le taumafataga, ia tatou te talatalanoa ai, ia, ma o tatou faasoa, ia, ua avea ma tatou taimi o le netiueki, ia faapalagi ia le tulaga lea. Ia, ae mai ia te au, ia aemaise le Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le valaau o sub-units uma, ia e faatofa aloaia atu ai, ia manuia le faaiuga o le vaiaso, ia manuia foi le sauni atu i le Sapati, ia manuia foi le amatamata ai o le tatou Iuni mo le faamoemoe ina ia manuia tupulaga o Samoa i le agai i luma. Ma le agaga faaaloalo, ia, o le a tuu atu i le susuga i le faafeagaiga mo se tatou tatalo e faapaia ai a tatou meatausami, ia ma faaiu ai le tatou faamoemoe i lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo, faafetai. Tatou tatalo, ua manuia lava mea uma i lou faatasi mai, matou molimau foi i lou auai mai ia i matou i lenei afiafi ma le faamoemoe. O mea ai ua tapenaina ma saunia ia e faamanuia le augasese i tatou o le a talia. Matou te faasoa ai i lenei afiafi ma ou tagata o au o e viia ai pea lou suafa e faavavau, mau lava. Amene.